que sí, mi gente bonita. Grito chingón de la gente. Villa Nicolás Romero. 1, 2, 3. Ay, qué bonito la gente de Villa Nicolás Romero. Mi gente bonita, estamos muy agradecidos que hoy nos invitó mi gran amigo aquí a la explanada, aquí eso, de Villa Nicolás Romero de San Pedro, donde nosotros somos de aquí, de ahí de Santa Rita la Bolsa. Así que mi gente bonita, ahora tu pareja, no sé más, nosotros nos vamos, muchas gracias a Estrellas de Cuba por la invitación. Ahora tu pareja, vamos a ver que nos dice más o menos así.
decir un anuncio aquí, mi gran amigo de Estrellas de Cuba, esta noche. Ok, chavos, gente bonita. Les dije que tenía por ahí un anuncio, así que